kachetodun nangji, kachetodunji ilitum. Sitame ilitum labangso a-clause do-an angbong pen ilitum ajahak a-clause abangke ilitum abang nangne, ajahak a-clause abangke labangke ilitum Inglong aso aphan ajakong mate council ajakong nangpababu thekdak lapen theklor chati bom si itum ke nangne pu puchot ke ilitum. Song throk aphan itum chokche pu nelitum pupele. Sitame alanglitum pirthe chinidet pen apor, non apor alanglitum komane party atum aphan, komane BJP alam arju pen, komane amuka alam arju pen, ilitum aphan nangkether. Karbi ilitum ke kopilo, itum Karbi akhei aphansi karjap, Karbi akhei ansose reng nangji pusi kamatha, itum ephrang klardak nangji pu ajoine si nangkachesong ke. Pulo pulo tangte, alanglitum arnisi arni ke khei kachinghon ajoine si ingnam ajo nanglutlo pulo tangte. Pulo pulo tangte non ilitum Karbi akhei reng nangji pu aphansi, ilitum karjap atum aphansi, ilitum aphansi ako hele pen nangther thulang pulo lapen anpar ning ke-oi nanglang alam kopilo kedolang ke. Lasi, alanglitum aphan itum kachiningri atum ke, nelitum ke song throk atum aphan thang ning kephodamde, ning ke-oi dam lapen alanglitum aphan itum pudam othai ave. Te nelitum non dak kaningje dak ke, Team Karbi Anglong atum, lapen state government, lapen central government atum chokche, lapen Inglong aso ajakong nangpabop thekdak, lapen lake chati pu theklor si haladak si itum kejongchot. Lapen halaso along kechokche along abangke song throk atum abangta labangso rat kachesong labangso chatai along alangtum nangchepokdun pensi ilitum rat armung alongsi nangchetodunpo pusi itum kadokave nangchethelo. Si